var leikur? Hvað segir? Bara fínt. Þetta var ógeðslega gaman. Og já, eins og ég segi, við bara það virka greinilega þjálfarinn sem við erum með. Hann er okkur mjög sterkur í. Og við höfum bara ógeðslega gaman að þessu. Og það var það sem við lögðum upp með. Við vissum að þetta yrði skemmtilegur leikur. Þannig að já. Já, Hulda, frammistaðan þín í þessum leik er mögulega svo besta bara undanfarin ár. Hvað hefur að segja það? Ég ætla vona að það sé ekki svo besta því að mér fannst þetta ekki alveg nóg gott en hún var betri en oft áður. Ertu búin að ná tóknum með það? Nei, ekki alveg. Ég aftur að bæta mig ennþá fyrir. Það tvei leikir eftir, ég get bætt mig. Var þetta eins léttur leikur að þetta vona? Við áttum náttúrulega ekki vona léttur leik. Alls ekki. Og hérna, það bara eitthvað sem maður reynir að tæma sig sem íþróttamaður að vanmeta ekki andstæðingana. Og við vorum svolítið lengi að hrista þær á okkur. Við tókum alveg allan fyrir hálfleik, en svo bara sést það nú yfirleitt þegar maður kemur í seinni hálfleik hvort liðið sterkara. Þannig að það var ógeðslega gaman. Ég bara eina spurning á lokum. Hulda, hvað drekkur þú alltaf fyrir leik? Ekki fyrir leik, en ég er með kóki dós í brúsanum mínum í leiknum. Og er einhver sérstök ástæða fyrir þessi eða? Nei, bara hjálpa mér heldur á vatnið. Ættu að prófa. Hún tekur samt alltaf vatnið á mér, hún klárar kóki. Klárar aldrei kóki, hún er bara nokkra sopa. Bara, þú veist, rétt ég kem inn í pásu, fæ mér nokkra sopa. Stelpi til hamingju og til hamingju til bara mín líka. Já, til hamingju. Takk hérlega fyrir, takk. Þú veist líka vel sem, þú veist. Settir að ég. Já, fyrir ekki. Já, hérna. Ég ætla bara að tala allan tíman. Taka, getur ekki, taka númer 12, ok. Cut. Hérna, rippi dans. Já. Við erum eitthvað að laga þetta hárið fyrir næsta leik, sko. Ok.